Loron di'ak maluk sira, ha'u Santina Castro sei aprezenta notísia relar liuhusi programa STL News. Governu husu ba populasaun iha territóriu Timor laran tomak atu labele hakfodak no pániku ho númeru infetadu moras COVID-19 ne'ebé kada loron kontinua aas. Tanba governu sei garante preokupasaun hotu populasaun nian, hanesan bem-estar família, nune'e labele hasoru sofrimentu iha situasaun pandemia COVID nia laran. Kontinua mantein kalma, la presiza, lalika pániku, tanba husi parte governu nian sei halo esforsu hotu atu asegura, garante preokupasoens rua. Atu asegura primeiru imi-nian bem-estar familiares nian, atu garante katak la hetan sofrimentu ne'ebé boot liu tanba situasaun COVID ne'e. Mós atu asegura atu nune'e ita labele sai vítima ba moras ida-ne'e rasik. Tantu hanesan moras boot ou moras husi tanba vírus, husi vírus ne'e, no mós posibilidade ba situasaun ida ne'ebé, sena ida ne'ebé piór liu. Atu fó hanoin fila fali katak, se ita kompara ho tinan hirak kotuk, ita iha faze ida ne'ebé maka ita bele dehan katak nivel de alerta ne'e aas liu, tanba númeru transmisaun hirak ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai-laran iha momentu ida-ne'e. Mezmu hanesan ne'e, tinan ida tomak ita aprende barak ona kona-ba natureza vírus ne'e rasik, i de forma ke vírus ne'e espalla, no ita mós preparadu liután ona se ita kompara ho wainhira vírus ne'e hahú. Tanba ida-ne'e maka ezije nafatin atu komunidade sira, husu nafatin atu ita-nia komunidade kolabora ho di'ak, tau konfiansa nafatin ba ita-nian autoridade sivis no militares sira, pesoál saúde sira-nian, no indivíduu barak ne'ebé maka halo esforsu tomak, arriska sira-nian saúde rasik, atu asegura, atu garante katak bem-estar públiku ne'e iha nafatin ita-nia rai, para nune'e ita-nia públiku bele hela ho hakmatek ho sira-nia família iha uma, i nune'e kontribui para moras ida-ne'e labele hada'et liután.